I gloi te, dyma 5 peth pwysig sy'n werth i cofio wrth ddysgu ynganu. Rhif 1. Rhowch sylw i'r geg. Gallwch chi ddysgu beth sy'n mynd mlaen yn y geg a helpu'r dysgwyr i deimlo hyn hefyd. Mae'n bwysig gwneud hyn cyn i gam ynganu ymsefydlu, sef cael ei ffosileiddio. Rhif 2. Ymarferwch ynganu yn aml. Does dim rhaid iddo fe fod yn rhywbeth mawr, dim ond ychydig o funudau bob gwers falle neu pan fo angen. Rhif 3. Ymarferwch ynganu ar bob lefel. Mae pwyntiau gramadeg a geirfa i'w codi ar bob lefel, ac mae pwyntiau ynganu i'w codi hefyd. Dyw ymarfer ynganu ddim yn dod i ben ar ôl y mynediad. Rhif 4. Annogwch y dysgwyr i gymryd eu hamser. Mae'n cymryd amser i ddysgu ynganu yn yr un modd ag elfennau eraill o'r iaith fel geirfa a gramadeg. Does dim cywilydd mewn cymryd eich amser. A rhif 5. Sylwch ar eich ynganiad eich hun. Recordiwch eich hunan. Gwrandewch ar eich hunan. Ydych chi'n siarad yn wahanol mewn sefyllfaoedd gwahanol? Sut? Pam? Mae'n ddiddorol dros ben.